Toi Dhaktor Yunus añkéloré tar baade zibá néki añára Ruáingar, Bangladecór Ruáingar koumolla báfa sinta goré dé, tar baade Musolmanor koumolla báfa sinta goré dé, héndilla uggúa president Dhaktor Yunus añkél. Te híbaye nize baze zuab di aiccé dé super star bái sóiyi, tar baade híba, lékin Bangladecór mazé aiccé dé híba uggúa bodda uggúa Arkan Army, Arkan Army óiyore ikká ikká duñre diyan ekkán híbar bodda sála. Te Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onor bái superstar Salan Saijjatara. Zedún néki añárar Ruáingga mojnun báiyain, zibá néki añárar Arkan Army asé, tar baba, Abu Ammar Jununi, Ataullalla báfa sinta gorór. Eppúrottu tuáñrattú nogór kuna borafor ar báfa sinta gorá noforibó. Toi kiyólla hoilé, incálla híba tar baade ze duróttu dóijje, hé duróttu híbare asanor sáte eri dibó. Toi hár uggúa Ruáingga báiyain de beca beci híballa maní kiyólla hoilé dua háir goró. Toi kiyólla hoilé añárar Ruáingga báiyain házar házar maní kiyólla hoilé beca beci perecanor mazé asé, beca beci sinta ókkol asé. Kiyólla hoilé Arkan Army Abu Ammar Jununi Ataullalla. Toi zibá néki Bangladecór Dhaktor Yunus añkélor hañsé tar baade mui nize baze fún goijjóm báiyain. Toi moré hoódde goto, tar baade 3 baze fún goijjóm de báiyain. Toi super star bái tar baade tor manúic óile tar baade héddur sinta gorá noforibó. Toi hár uggúa Ruáingga báiyaindóre mui zanai diyum de báiyain, super star báiye ze zaga mazé thénde hé zaga mazé kiyó Kúdar rahámot. Toi alhamdulillah, toi hár uggúa mor mojnun báiyaindóttu honíkkottú sinta gorá noforibó. Toi Dhaktor Yunus añkéloré tar baade zibá néki añárar Ruáingar, Bangladecór Ruáingar koumolla báfa sinta goré dé, tar baade Musolmanor koumolla báfa sinta goré dé, héndilla uggúa president Dhaktor Yunus añkél. Te híbaye nize baze zuab di aiccé dé super star bái sóiyi, tar baade híba, lékin Bangladecór mazé aiccé dé híba uggúa bodda uggúa Arkan Army, Arkan Army óiyore ikká ikká duñre diyan ekkán híbar bodda sála. Te en hoiyére de asé yíanolla tar baade hé tirin sára sála loiyóre sinta gorá noforibó. Incálla Arkan Army tar baade Abu Ammar Jununire eri dibó. Toi beggúne hár uggúa Ruáingga báiyain de beggúne dua goró, ar Bangladecór kemor mazé asó de iíne beca beci toi alhamdulillah dua háir goríba. Toi híballa báfa sinta gorá noforibó. Incálla híba 99% Abu Ammar Jununi hoóde híba uggúa añárar uggúa bodda uggúa ataulla matawala. Toi nizor koumolla ham gorí giyé, aró muúntu endilla nizor koumolla mari date hoóri dóriyaré ham goríbolla. Toi tar baade héndilla goríyaré añárar uggúa Abu Ammar Jununi. Toi añárar uggúa edún Ruáingga báiyain de tar baade mehénnot goríyaré híbare uggúa tuillí de. Toi héndilla uggúa Abu Ammar Jununi ataulla tar baade Bangladecór mazé, Dhákar mazé dóra háiye. Toi hár uggúa incálla tuáñra hár uggúa mor Ruáingga báiyain beci beci dua goró, incálla híba hámaka niyoli zaibói. Toi ar híbar átor mazé hora uiththé dé, añára fura koumor átor mazé hora uiththé dé, yián zaniba. Lékin híba uggúa izzotor manúic, añárattú zar izzot taré di zana foribó. Toi ítolla hoómodde hár uggúa Ruáingga báiyaindóre mor torfóttu salam, toi híba de asé age aibógoi, beggúne dua goró báiyain. Toi kiyólla hár uggúa, toi super star báiye híballa ham gorí zar, incálla.